Everything. Mwtai phai borok thangbai pai iko. Amangni rokno pori rwno. Bongni exam. Koi tarik kamo? 9 tarik na? Bongni exam gana 9 tarik o. Tei 3 din aboni bagwi bondo rwliya ma pori kha tini. Okay, ang tini to vlog khaimaliya busy. Tak bongno pori gana. Tata. Ha, finally. Shooting, shooting kha. Song bo pai bai kha, borok rok bo joto thang bai kha, haphano masa tongkho. Ah jaga ano go. Bo thang ya kho. Tini tang vlog khaimaliya. Tabuk koita baji kha? 7:40. Hwnkhe tini chini nogo sap sap phaikha, sai khwnalo nongno. Hwnkhe tamo tamo mui songkha. Ang tini kisa mui songmani simi kisa kisa tisakha mobile o. Hwnkhe abo phunukgano. Hwnkhe tini ayang nokni hwnkhe babu phaikha, ang pikotok phaikha, hwnkhe talai moi phaikha, darchikoni bini bwkrajwk, bwkra songta hwnkhe bini bwsajwk masa phaikha, darani bwsajwk. Hwnkhe yang hwnkhe babuni bini bachwi song jethi phaikha, hwnkhe jethi logi tei tin jona borok phaikha, borok char jona. Hwnkhe Golaghati ni to jetha chwng thangmani jai, jethi phaio, jetha khe phaiya. Hwnkhe yang amani digini hwnkhe moi kotor phaikha, hwnkhe mama phaikha, mami phaikha. Hwnkhe parani borok jetha jethi song phaibaikha. Hwnkhe bai kumui chwrai mangni borok vlog thangbaikha, joto thangbaikha. Mai chabaiya, kobai kha, thangbaikha, mas man torokliya. Hwnkhe babu digi hwnkhe jethi song phaikha. Jotono phaibaikha. Aswk borok bangya haphano. Semano tesa paran borok, semano bui paran borok kwrwi nang do. Bui paran borok kwrwi phano paran borok bangma hai wngkha. Taklai bo motamoti bangkha. Hwnkhe borok phaibaima se wngkho jotono chajaknai to phaio. Ani fridge tabuk khe aswk khali tongmani, chajaknai rok kunu kwrwi tongmani. Sudan fridge o tam tong, watermelon tongo kaisa, hwnkhe kuas tongna kaisa, kuas tong kaisa. Asa tago pura fridge kupulung. Babu song tuphaikha Sprite, Maaza, misti, piko tobo paipho, babu paipho, misti, misti. Tamjani chondro kola rok, tamjani tam tei tam tongkho mo piko to songna rok. Tam khaja rok pho. Mani kothok. Hwnkhe jethi songbo tuphaio Sprite rok, hwnkhe kumui bai songbo tuphaio, hwnkhe singra rok, tam luchi rok, hwnkhe mama song tuphaikha burunda rok, misti rok, sida. Ta hwnkhe tuphailai ba borok. Hwnkhe ba joto chajakya, fridge bisingo pulum pulum, hwnkhe ba sudu Sprite kaisa nangjakha, hwnkhe Sprite bai Maaza tongkho, odek odek nangjak. Hwnkhe ani fridge bwswk khe pungwi tongkha, phunukgano ang nokno khali tongmani. Nai nai phunukgano tabuk. Hwnkhe chwngbo already misti rok paijak, mai chabai khe chana hinwi. Hwnkhe borok bo haino borom borom tuphailaijak, hwnkhe chajakya, ang to kuchuk manchai maya. Khe ta phunuk nai tong ani fridge ni hal tama. Mo bo borok tuphailaio. Hwnkhe eko yang bebak packet packet sujak. Oh, ani fridge o apple bai pomegranate dajak tongmani, eko mongna. Oh, angul khe sato phaijak tong nang da? Mo mama song angul phaijak. Hwnkhe o misti rok, misti rok haino mama song moi song rok eko sansa rok phaijak, mo babu piko to phai khna. Amo khe babu dai. Oh, babu to phaimani abo hwnkhe nogan siko, nogan tei odek tongo. Mo khwna ang challenge rwnai o chajaknai. Hinkhe ani nok, ani fridge o chajaknai bangwi tongmani bagwi ang khwna a chajaknai rokni challenge khaina gadung bai. O free o mamani hinwi ta khaida. Aro no challenge khaina rwkha ta. Hinkhe boso boso no amtwi hai khe mwtai rwo chwng. Hinkhe boso boso no o din salsa khe makan ma lengo amtwi hai khe. Aswk khe sampaliya sampaliya. Tophano ang waisano joto clean khai rwbaikha, hwnkhe nogo ani kaki. Kaki phainai bo mama songphaikha. Ang khe joto masala tiyar khai rwkha. Gadang khe dal songkha. Gadang, nwng dal songmani sakari. Bai bai khe songkha. Bo ta phone bai busy kok saimaya po. Hwnkhe bai odek modek o sobai rwkha, hwnkhe bai bo songkha odek. Bai tok bahanok songkha na, hwnkhe kaki bo songkha, kaki bai bai ma songlaikha ma kheno mamui. Ang khe joto masala ready khai baikha. Hwnkhe olo hwnkhe ayang ni bachai masa sokphai kha, borok mamui bokja rwkha, ang bachai bikha ki. Hwnkhe ama hwnkhe nok lepakha, bati bokha, hwnkhe kosoi jar subai ne kosoi khaka. Hwnkhe bo khe yang waisa waisa borok rokno saka, abono lengjakha, bo kunu soi maliya tini. Hwnkhe babu hwnkhe ochai rokni logi ma tongkha. Hwnkhe haino lengsokha, hwnkhe chwrai rok porikha, ganai tongkha hinwi nini bongno porokha. Hwnkhe tabuk khe ekdom lengkha. Hwnkhe tini jora twi ani vlog aswkno wngana. Hor kaham jotono, lengjak bai hor kaham. Bye bye. Mwtai rwna bagwi bini ready khai rwbaikha. Tin prokar mui ni mosola, alu, mangso 3 kg. Tabuk milok bai ama helokna. Moso kwthwi bai, moso kwthang bai. Takhum bahan, tok bahan, wak bahan ready khe. Iko dal kaisa. Oro khe themung thiya gudok mungsa. Mai. Ochai barua tei babu hwnkhe nogo machao nok bisingo hwnkhe tei Alka rokno hwnkhe nokha o charkhai kho. Para ni jethe jethe song khe ani babu song pi song no khe. Mwtwrwi thai jabo khe selajak bai de. Kwlwi no khe oro se mwtwrwi ma tong si kharmui sing khe kumui khe ready ma thujak bo. Em no ya. Ha? Tam twi ja. Tam twi ja. Eh, nwng tam twi ja ka bo. Ya purna. Ya purka de. Yang purka de yang ya. Yang se. Yang se yang ya. Yang naisikla. Yang naisik de. Sohani. Nwng abo twlak na? Twlak nai nwng abo.